Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen Dongkamukam along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong HAD Minister Jugen Mohan, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang alanglitum amurti nelitum Dongkamukam la Sami Kokpli athengno along Karbi Lo Charli Asong pen nelitum alanglitum amurti me kaiponlo. Me kekaipon nangkok alamthe ke lahelo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen abatai batai council aphan sitame pachinilo, batai batai state aphan sitame pachinilo, batai batai nelitum alangtum aphan pinpur alo pen danglok, memorandum pen danglok, ason ason nelitum kachingki chingvai along sitame labangso alam paledunlo. Pini penap adin along ke Karbi Anglong det pu kali, pirthe along ke hajat akam along ta science and technology adin ahut pen apotsi pini abang ke technology pen kacherap asai sangde. Lasi pini nelitum abang ke Karbi Anglong ahavar along abang ke manghu meme nai alamthe lahelo. Assam along Karbi Anglong pudamlo pulotangte keban nai a-district lo Karbi Anglong helo. Laso district along pini an sitame West Karbi Anglong along isi a-college ta Science College lapen Commerce College avedet. Pini labangso kavedet pen ajok abang ke ilitum a-Karbi Anglong arat osomar atum pilo kepho nang ke. Keduk keboi Karbi arat ariso ejang atum abang ke, lo charli ariso ejang atum abang ke dak char class 10 an abang ke kaprek kaprek a-private school along charli sitame, matric kepass ahut a-result mesen aphi sitame akangtui angdeng laso kacharli aphan dak science kacharli aning kehang atum. Latum abang dak kacharli athai kavedet ajok penang an atum ke pini arts a-college alongsi dak itum a-emena adim alongsi koi nangruilo lapuson theklong. Lapuson jongsi dambom pulotangte pini Karbi ariso ejang atum komatlo doctor kemandun un alang. Pini komatlo dak engineer kemandun un alang. Karbi osomar atum komatsi kethek lang. Komatlo IAS officer kemandun alang. Pini lapuson jongsi ilitum chemanbom pulotangte. Setame Assam sorkar atum abang ke non anta nangpadai pijai. Nelitum an kachoningri lapu an alangtum aphan batai batai nelitum kepudam setame arjuje. Laso alamthe abang ke parnisi kedamtang Dima Hasao along All Assam Cabinet Minister kachingvai alongsi thekdaklo. Haladak abang ke kaprek kaprek a-district atum aphan abang ke haladak Science lapen Commerce College kipi humkep a-college aphan pipondet. Setame Karbi Anglong aphan ihum aphan ta science piponpe. Lake Karbi Anglong kedo, Karbi arat aphan, Karbi Anglong lo charli ariso ejang atum aphan lake nangkelang rem chadi lake Assam government atum lapen Assam government along kejangdun ling hala Tuliram Ronghang akehai nangli jongsi CEM nangli Chief Minister pen pon akeme pulotangte nangli jongsi ahokpet khe pachingthurji aphan jongsi kamatha do pulote kopi apotsi nangli isivet ta science a-college chohangdun plangpledet ma neli ahin pen sodak akarju nangliphan pedolo. Lasi prapjin